Mi nah go out wid nobody fi mi Valentine Days. Mi nuh want nothing fi mi Valentine Day. Mi want go pon some big tour like hotel and dem place dem. Mi want big food. Mi want some big something like lobster and dem something deh. Crayfish. Mi nuh want no, mi nah go out fi no Valentine. If yuh have something fi mi, nuh gi mi. Mi nah go out wid none cross head body. Unu a cross, unu bad mind. Unu bad mind. Mi nuh want nothing from unu now. Mi nah go out wid no cross head body. Nobody. Unu bad mind, ass nigga. Nah go out wid unu. No, mi nah go out wid unu. Unu too bad mind. How mi cyaan find bad mind, unu still a bad mind. Wah unu want? Mi nah go out wid none a unu fi mi Valentine Day, none a unu. Mi want go pon some big tour like Blue Rock and hotel and dem place deh. Mi want somebody fi tek mi out. Tek mi to some places weh mi never been. Unu tek mi some places, man, weh mi never been before. Mi nah go nowhere. Mi nuh want go nowhere wid unu. And mi nah go out wid no cross head gyal. Dem a cross head. 2019 now and some man nuh have no gyal. Wah can go so? Mi gone.